Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара жәларбжьаратәи амш азы есышықәсеиԥш сынтәагьы Аҟәа акциа еиҿкаан. Аԥсни Урыстәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи аиустициа министррақәа рхаҭарнакцәа жәларбжьаратәи аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргеит. Аспециалистцәа аҿарацәа рыхшыҩҵак ахархәара аҭара алзыршо апроектқәа ҩба ӡыргоуп Тҟәарчал. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡит ҳәа асиа иану рхыԥхьаӡара 161-ҩык рҟынӡа инацоит. Иҭахаз рахьтә 47-ҩык рхаҭарақәа шьақәыргыланы рҭаацәарақәа ирыҭан. Ари азҵаара аганахьала аусура ӷәӷәа мҩаԥнагахьеит Аԥсны анацәа рхеилак. Дара аиҳабыраҿы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиеи, жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь амиссиеи, агәыҳалалратә еиҿкаара Бриџьи рыцырхырааны акыр аԥшаарақәа мҩаԥыргахьеит. Есышықәса аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа агәаларшәаратә акциақәа еиҿыркаауеит хабарда ибжьаӡыз жәларбжьаратәи рымш азы. Сынтәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ацәыргақәҵа еиҿкаан. Уи хаҭала иахьа уажәраанӡа зхабар ыҟам ирызкын. Аԥсны атрансфер еидҵара есышықәса агәыҳалалратә акциақәа мҩаԥнагоит. Аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи ирыцхраауеит. Ҳазну ашықәсазы дара ирыӡбеит хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа ацхыраара рырҭарц. Уи азы ирылшеит миллионк аҿынӡа аԥара аизакра. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит атәыла ауааԥсыра реиԥш аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәеи аусҭкылаҩцәеи. Егьырҭ ашықәсқәа рааны ацхыраара раҳҭон иҭахаз анацәа, ранацәа, аинвалидцәа, кабырса иҿышьҭроума, сынтәа убыс иҳаӡбеит, Гәлиа Михайловна ҳлазҵаан иҳалҳәеит абри зхабарза иӡыз аҷкәынцәа рҭаацәа ацхыраара раҳҭарц азыҳәан. Уа ԥара дук рацәакгьы ыҟамзаргьы, нас убри ҳара ҳганахьала абарҭ ргәалашәара, убри ргәыжь хәыҷык иарҟәандап ҳәа сгәы иаанагоит. Абра аҷкәынцәа рыхьӡала исҳәар сҭахуп, ирацәаҩӡаны аҷкәынцәа иахьа аус зуа зхаџьабаала, аус зуа, амашьына иақәтәоума, џьаркы иаҿума, ԥара дук змоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха убырҭ рхы, рхәыҷқәа ирыдганы абри ахьӡала ԥара еизганы, миллионк еиҳаны иахьанӡа еизаҳгахьеит. Абри зегь заҟаҳҵо аҿар, иахьа убра иҳалоу, нас, сара светерануп, аибашьра салахәын, аха иаҳараӡаҩык убра иҟоу, иаҳа аибашьра ашьҭахь еиқәаз роуп, 20, 25, 30 шықәса зхыҵуа. Абар дарагьы еилыркаарц абри зегь зызку иаҟаҳҵо, иаанаго, иззаҟаҳҵо, абар даргьы гәык-ԥсыкала абри иазҿлымҳауп, ҳаргьы ирзеиҭаҳҳәоит, абри зегь заҟаҳҵо аԥхьа аҿар иуа, ираны иҟоу абри зегь ҳмырӡып ҳәа, абарҭ иахьа ани знышәынҭрақәа ыҟоу урҭ иаҳа даҽакала ргәы аҟазар ҟалап, аха ани иаҳцәыӡхьоу аҷкәынцәа рҭаацәа урҭ зынӡа даҽакуп. Убри аганахьала абри акциа сынтәа имҩаԥаҳгеит, иҭахаз, ихабарда ибжьаӡыз аҭаацәақәа, убырҭ иҳалшо хәыҷала ацхыраара ҟаҳҵоит, егьи исҳәарц исҭаху убри ауп, нас ҳаԥсынра иаҳхаҳгахьоу жәдыруеит, аибашьра нҵәеижьҭеи 13 шықәса ҵит сынтәа. Уи изхашҭхьоз даҟазаргь ҟалап, аха абри ҳара иаҳхамышҭроуп, ҳазегьы ҳаидгылароуп, пату еиқәаҳҵароуп, ани дитәуп, ари ситәуп, убри ҳаҟәыҵны, ҳхы еидкыланы абри аџьабаа аҷкәынцәа иреиӷьыз ҳаҷкәынцәа, ҳгенофонд зегьы анышә иамоу, убырҭ ишырҭахыз Аԥсны иҟаҳҵарц азыҳәаны, убри ауп ҳара ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу, убри зегьы ҳхәыҷқәа ирлааҳаӡалароуп, ҳахьыҟазаалакгьы убри иаҳмырӡроуп, аидгылара ҳамазароуп, ҳаԥсынра анцәа иумырӡын, иҳазцахьоу рыԥсаҭа бзиахааит. Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагоит жәларбжьаратәи аҽазыҟаҵарақәа, адҵа ҷыда анагӡара знапы иану агәыԥқәа рыбжьара. Ари аус еицымҩаԥыргеит арахь ааԥхьара змаз Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи аиустициа министррақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп ари аусмҩаԥгатә Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра ишазкыз. Аҽазыҟаҵарақәа хацдыркаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа министри ааԥхьара змаз асасцәа Аахыҵ Уаԥстәыла аӡбаратә маҵзура аиҳаби Урыстәыла афедералтә ӡбарҭа маҵзура аиҳаб ихаҭыԥуааи Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс иаҭааит, Аԥсны раԥхьатәи ахада игәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан Ешыра арратә полигон аҟны, Аԥсни Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи адҵа ҷыда анагӡаратә гәыԥқәа еицымҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа шхацдыркыз дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа министр Анри Барцыц. В целом идея проведения подобных учений возникла после нашего очередного визита в Российскую Федерацию по приглашению руководителя Федеральной службы судебных приставов Дмитрия Васильевича Аристова на соревнования по комплексному единоборству. Вот в рамках нашего такого плотного, плодотворного взаимодействия пришла идея провести на территории Республики Абхазия вот такие вот масштабные первые учения. Аҽазыҟаҵарақәа хықәкы хадан ирыман аԥышәеимдара, аизырҳара, иара убас аимадара арыӷәӷәара. Ари аус еиҳа-еиҳа иацҵалахоит ҳәа азгәеиҭоит аминистр. Выучка, слаженность, работа разных стилей, разных команд, обмен опытом — это очень важное направление, над которым мы очень плотно занимаемся. Надеюсь на то, что сегодняшнее мероприятие получит продолжение. Мы планируем в будущем году расширять географию проведения мероприятий, участников и приглашаем все другие страны принять участие вот в подобного рода мероприятиях, проводимых Министерством юстиции. Аҽазыҟаҵаратә план инақәыршәан раԥхьатәи амш азы имҩаԥган абџьар аимыхреи аибыҭареи заҟа иадхало агәаҭара, иеиуеиԥшым аурақәа рҿынтәи ахысреи напышьашәала ақәԥарақәеи. Планируется штурм здания, в рамках которого, по легенде, обвиняемый в ходе судебного процесса завладел оружием конвойной службы и захватил в заложники участников судебного процесса. В связи с тем, что законодательство Республики Абхазия возлагает на службу судебных исполнителей Министерства юстиции функции по обеспечению установленного порядка деятельности суда, это ключевая функция в рамках обеспечения безопасности и защиты прав и свобод участников процесса. Выучка и совместные мероприятия, обмен опытом с нашими российскими партнерами, юго-осетинскими партнерами — это очень важный навык, и считаем, что пойдет на очень большую пользу. Уаԥстәыла аӡбаратә маҵзура аиҳабы Леонид Џьагаев иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусқәа рымҩаԥгара иахьалахәхаз дара рзын акырӡа шаҵанакуа, аиашьаратә жәларқәа аниԥхьаӡо реиҭанеиааира ианакәызаалакгьы иаҭахны иԥхьаӡоит. Хотим поблагодарить абхазскую сторону за приглашение на мероприятие. Для нас это большой опыт. Тем более российская сторона участвует. Ну, у нас на сегодняшний день в службе судебных приставов нету пока своего подразделения, спецназа так называемого. Но мы к этому идем, и как раз таки вот сегодняшний шаг приближает нас к созданию такого подразделения. Из официальных лиц сегодня на мероприятии присутствует руководитель службы судебных приставов Республики Южная Осетия Джагаев Вадим Леонидович. Российскую Федерацию представляют заместители директора Федеральной службы судебных приставов генерал-полковник Рогозин и генерал-полковник Воронин. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыслоит хымш, ԥхьаҟатәи аплан аҿы иазԥхьагәаҭаны ирымоуп Кәыдрытәи аҩхаа аҿынтәи шьапыла Сакьан ашьха ахалара. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарраҿы аилибакаареи аихаҵгылареи ыҟазароуп. Иҟоуп иӡбатәу азҵаарақәа рзы алшара аныҟам, аԥшра анаҭаху. Аԥсны Ахада еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿҳәара азыԥҵәаны иҟаиҵаз адҵа аҳәынҭқарра амахәҭақәа аҩныҵҟала рырӷәӷәароуп иаанаго. Агәабзиарахьчара ахырхарҭа аганахьала акәзар, уасхырны ишьҭаҵатәу аусқәа азгәаҭатәуп ҳәа агәаанагара имоуп аҳақьым Аслан Џьапуа. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵақәа, урҭ зегьы-зегьы, са сгәаанагарала, хаҭала иуҳәозар, иара ианаамҭану, иара иахәҭаны, даара ибзиаӡаны иҟаҵо лагала ҿыцны уҳәар ауеит, ииашан, иахәҭаны, иаҳбаз, иаҳаҳаз иаҳгәамԥхаргьы ауӡом, избанзар, уи аҭакԥхықәра ацнаҵоит ҳусураҿы, абри аиҿкаара еизҳара азыҳәаны, нас иҳагу иҳабзоу зегьы-зегьы иалкааны арбара, уи аамышьҭахь убри иагу иабзоу аҭыԥ ақәҵара, анагӡара азыҳәаны изырманшәалоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Урҭ азҵаарақәа иахьа ицәырҵыз ракәӡам. Урҭ азҵаарақәа цәырҵижьҭеи ҳаԥхьа иқәгылоижьҭеи акыр шықәсақәа ҵуеит. 30-40 шықәсагьы уҳәартә иҟоуп. Аха аӡбашьа ҳақәшәаӡомызт, уи зыхҟьоз амамзаара ианаамҭоу иуҭаху, шуҭаху ианумам, угәы иҭоукуа анагӡара цәгьоуп, уи иаҳзымдыруа ҳаҟаӡам зегьы, убри изыхҟьақәоз зегьы амзызрақәа рацәазар акәхарын. Уажәы ариза адҵа ахьаҟаҵо иаанагогьы, шаҟа ирласны иҳашәҭаз абарҭ азҵаарақәа ишәымақәоу, иаҭаху, аԥхьа иргылатәу, ашьҭахь иргылатәу аусқәа ҳәа абри ӡбаны ҳаԥхьа ианықәшәҵа, аӡбара ҳалагоит ҳәа ауп иаанаго. Ҳара 200 нызқьҩык ҳанханы иҳалшо акоуп, аха 5 миллионк шықәсык ауааԥсыра узааны ианца, иулуршаша даҽакуп. Избанзар, ашәарҭадара анырҳәо ажәа, ашәарҭадара иаҵанакуеит агәабзиарахьчарагьы. Ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭагылоу ацхыраара имоуа иахьыҟоу, уи изы аҭыԥқәа рҿы аԥсшьара аара рҭаххаӡом ауаа. Убри азыҳәан, иашоуп, ҳәарада, абра иаҳуша аусқәа рацәоуп, иаҟаҳҵаша аусқәа рацәоуп ҳаԥхьа ишьҭоу, уи зегьы-зегьы абри ҭакԥхықәрала ҳадгыланы ишахәҭоу инаҳагӡароуп. Избанзар, убри адҵақәа ишахәҭоу ианынаҳагӡа, ҳалшарақәа ҳаракхоит даараӡа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русура аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵа ауаажәларра ирыдыркылеит. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа иаамҭаны иҟаҵоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аха аҿҳәара иазыԥҵәо инақәыршәаны ианынагӡамха, аамҭагаратә ҟазшьа анаанахәа, уи аҵакы ацәыӡуеит, ауаажәларрагьы ргәы канажьуеит ҳәа азгәалҭоит Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы Гәыли Кьычба. Хаҭала ҳара анацәа рхеидкыла, рыхьӡала, ари алагала иаамҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ихьшәазаргьы ҟалоит, избан акәзар, уаанӡагьы иҟазаргьы бзиан. Излазбо ала, нас ҳахьеибадыруа, ҳахныҟәо, ауаажәлар ргәаанагарақәа рҿы зегьы еигәырӷьаны ирыдыркылеит. Уа иануп хаҭала аамҭа, абарҭ азҵаарақәа иқәгылоу, асоциалтә, економикатә аҿиара аганахьала, асоциалтә политика аганахьала, агәабзиарахьчара аганахьала, абарҭ аганқәа зегьы ҳара ҳаԥсҭазаара иахәаша, ҳара уаҵәтәи ҳԥеиԥш иҵегьы ибзиахандаз ҳәа иазхәыцуа апрезидент илагала сара хаҭала садгылоит, ҭабуп ҳәагьы расҳәоит, амала акызаҵәык абри, иаҳҳәап, нас иара идҵақәа, абарҭ аамҭа иарбо, ианаамҭоу ианыҟарымҵалак, абри аконтроль ҳасабла, ақәыӡбара ҳасабла ҳҿынаҳхар ҳара ҳарцҳаз зегьы. Ари аминистрцәа реилазаара мацара рыдҵа акәӡам. Арҭ ҳара ҳазегьы ҳадҵоуп, ҳара ҳхымҩаԥгашьа, ҳара ҳлеишәа, ҳара ҳусурҭақәа рҿы ҳамҩақәа иашаны амҩақәҵара, абарҭқәа зегьы-зегьы зеиԥшны сахәаԥшуа сара хаҭала, абри ианаамҭоу иаҳҳәап, ианынарымгӡалак, абригьы ауаажәлар ирдыруазар ахәҭоуп, избан абас изыҟала, убысҟаноуп алҵшәагьы аниоу. Апроект ҿыцқәа Аԥсны амедиа ҿыцқәа, иара убас Аԥсны асасдкылара мҩаԥысит Тҟәарчал. Арҭ апроектқәа аҩбагьы Аԥсны акомандазы проект хадақәоуп. Аԥсны амедиа ҿыцқәа ажурналистцәеи, аблогерцәеи, арежиссиорцәеи ирзааигәоуп. Уи еиднакыларц алшоит аспециалистцәа ҿарацәа, урҭ ҳаамҭазтәи аԥышәа рнаҭоит. Арахь арзаҳалқәа рыдыркылоит цәыббрамза 15-нӡа. Апроект Аԥсны асасдкылара атуризм аганахьала ахаҳара злоу ахшыҩҵакқәа ахархәара рызнауеит. Араҟа арзаҳалқәа рыдыркылоит цәыббрамза 13-нӡа. Можно подать заявку для участия в конкурсе до 15 сентября. Получается, у нас с вами ещё, ну, около двух недель для того, чтобы это сделать. Далее, после 15 сентября, организаторы конкурса, они будут проверять на соответствие реальной деятельности, то есть анкета и конкретная деятельность человека, насколько они совмещены и совпадают. После этого прошедшие на следующий этап анкеты люди, они будут отправлять видеовизитку до 2 минут о своём проекте, о своём предложении, которое они видят для реализации в Абхазии. Также будет интервью с экспертами, и за такую качественную самоподачу и идею будут начисляться баллы для участников, для того, чтобы у них была дополнительная мотивация к тому, чтобы принимать участие в конкурсе. И очень важный этап, наверное, самый важный этап, это программа обучения. Это четыре образовательных модуля. Каждый модуль — это 3-4 дня. Программа обучения у нас будет проходить в Москве. Предварительно это «Сириус», это Абхазия. Участниками программы обучения будут следующие. Это известные представители СМИ, федеральных СМИ Российской Федерации, это блогеры, там, у которых аудитория подписчиков много миллионов людей. И они будут обучать, как правильно фокусировать внимание на нужном, как правильно технически создавать медиапродукт, как правильно его распространять, пиарить. И поэтому в этом смысле хочу сказать, что это конкурс не отдельно для журналистов, это конкурс не отдельно для продюсеров, хотя и для них тоже. Это конкурс для всех, кто так или иначе взаимодействует с аудиторией. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа амаининг ферма ԥшаауп. Наӡаӡе лымҩаҿы аӡәгьы дызхымыз Инга Гаделиа илтәыз аҩнаҿы 37 аппарат аус руан ҳәа адырра ҟанаҵоит аҳәынҭқарра ҳазалхратә маҵзура. Аԥшәма излалҳәо ала, амыругақәа ҳазалхратә декларациада интернетла илыхәҳаит. Амыругақәа еимыхны иқәгоуп, аматериалқәа аҳазалхра аҭҵааратә ҟәшахьы ирыҭоуп. Аҽа 23 маининг мыруга ԥшаауп Аҟәа ақалақь аҿы. Уи ҭыԥла Беигәаа имҩа аблок ацех адгьылҵакыраҿы иҟан, аԥшәымасгьы даман Автандил Ҷыжьиа. Амыругақәа ықәгоуп, аҳәынҭқарра ашәага-загақәа рышьҭаҵарҭахь инагоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. 200-ҩык инареиҳаны амашьынарныҟәцаҩцәа рыжәтәыжәны аԥсҟы ахьыркыз азы ахараԥса дыршәоуп нанҳәа мзазы. Абри аус аҿы азин еилагарақәа еиҳа аҭыԥ рымоуп Гагра араион аҿы. Араҟа ашәҟәы иҭагалоу 15 хараԥса рыла еиҳауп Аҟәа ақалақь аҿы аасҭа. Зегь реиҳа арыжәтәыжәны амашьына иақәтәоу 30, 35 шықәса зхыҵуа роуп. Абри ахыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳәсагьы. Урҭ рыбжьара Урыстәыла атәылауаа раасҭа аҭыԥантәиқәа еиҳан нанҳәа мзазы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббра 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 17 - 22, ҽынла 25 - 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.